Esineb Anna Mišina ja Inga Pogonjina. Tere, salam liže, porokas. Inga Pogonjina isa esinedetenet, alon tesetena ülesannet, ja min taita minu hea parim peaegu sõber Eestis, udmurt Pavel Kutergin. Ja siis esimene laul on kootse minu kodupilast, Permi oblastist, Uralilt. Ja nende kahe lauluga ma soovin tervitada meie sugulased, meie omad Marit, seal Baškordostanis ja Marimalt.